I feel a cramp coming on my butt. What the hell? Like, I feel it. I never had time like that before. You mean you have to take a diarrhea? No. What the devil? Three chickens came out of Oh, so you forced me to stop because you're the only one here. Stop! Get away from my fucking grass! Stop! It's all mine! Oh, poo-poo! Why get out? It's done. Give me operator, please. Hey, ask why. Why got? Ah! Ah! Finish my sentence. Okay? Holy shit! You guys are verified. What the fuck has Prime been doing? I'm dead. Wait, we're verified? Holy shit! Well, time to delete that masturbation bit. That's Genie right there. Yo, okay, so I'm wearing these robotic legs. Oh, fuck, help. FBI! What the fuck? Wait a minute. Wait a minute. I could use grenades that are from my maneuver on enemies. That's nasty. What? No! No. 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 No.